everyone, welcome to Career Class. So, আজি আমাৰ daily current affairs video to আৰম্ভ কৰা আগতে এইখিনিতে এটা important announcement আছিলে Career Class main specific এটা power pack package লৈ আনিছে যিহেতু APSC prelims already হৈ গল আৰু APSC tentative calendar অনুসৰি mains তেওঁলোকে conduct কৰিব জুন or জুলাই so সেই ক্ষেত্ৰত আমি এতিয়াৰ পৰা আমাৰ প্ৰস্তুতি চলাই নিব লাগিব right so আমাৰ Career Class এইখিনি package লৈ আনা হৈছে যত main stage series আপোনালোকে avail কৰিব পাৰিব at 7000 যত থাকিব 4 খনকৈ papers per set 4 খনকৈ paper থাকিব right আৰু the cherry on the top is that আপোনালোকে within 48 hours গুটে feedback খিনি লব পাৰিব right so আপোনালোকে কেনেকে test series টো লিখিছে কিমান attempt কৰিছে আৰু কি কি enhancementৰ প্ৰয়োজন গুটেখিনি feedback আপোনালোকে within 48 hours পাব লগতে means guidance এটাও লৈ আনা হৈছে so সম্পূৰ্ণ ৰূপে আপোনালোকক নাৰ্চাৰ কৰা হ'ব 2 classes daily থাকিব আৰু 9000 ত আপোনালোকে এটো avail কৰিব পাৰে আৰু এটা combo package লৈ আনা হৈছে যত test series আৰু means guidance আপোনালোকে পাব for 15000 right আৰু যদি আপোনালোকে ভাবিছে যে মোৰ GS2 বা GS1 এখিনি মোৰ ঠিকে আছে but মই ethics বা international relations এনেকুৱা কিছুমান individual subject লব বিচাৰিছো সেই ক্ষেত্ৰটো আপোনালোকৰ কাৰণে এনেকুৱা সুবিধাজনক কৰি 2500 দি আপোনালোকে ইন্ডিভিজুৱেল সাবজেক্টস খিনি avail কৰিব পাৰিব লগতে যদি আপোনালোকে ভাবে যে দুটা সাবজেক্ট মই লও তেতিয়াও আপোনালোকে avail কৰিব পাৰিব for 4000 right so এই গুটি প্যাকেজ খিনি আপোনালোকৰ জেনেকে ইন্টাৰেষ্ট খিনি এলাইন হয় right যেখিনি আপোনাৰ প্ৰয়োজন হয় সেইখিনি avail কৰিবলৈ হলে আমাৰ এই তলত দিয়া নম্বৰটোত আপোনালোকে কল কৰিব পাৰে right আৰু কিবা যদি কোৱেৰিও থাকে সম্পূৰ্ণৰূপে আপোনালোকক কোঅপাৰেট কৰা হ'ব ঠিক আছে অলৰাইট So, আজি আমাৰ ডিসকাশন হমু আৰম্ভ কৰো আমাৰ প্ৰথম টপিকটো লোৱা হৈছে দা আসাম ট্ৰিবিউনৰ পৰা কালি ৰাম মেধি আৰু এনেকুৱা ধৰণৰ টপিক বিলাক ইম্পৰ্টেন্ট হৈ পৰে মেইন স্পেসিফিক GS পেপাৰ 1 পাৰ্সোনালিটি সন্দৰ্ভত আহিব পাৰে দ্বিতীয়তে GS পেপাৰ 5 আসাম ইস্যুজটো এনেকুৱা ধৰণৰ টপিক বিলাক ইম্পৰ্টেন্ট হৈ পৰে সো আজি এই আৰ্টিকেলটো জৰিয়তে আমি ডিসকাস কৰিম about কালি ৰাম মেধি দেৱৰ কথা অলৰাইট So, আমি essence of this article যদি চাও এই মূলতে এই আৰ্টিকেলটোত কি তেওঁলোকে ৰিফ্লেক্ট কৰিছে So, article portrays Kali Ram Medhi as a multifaceted intellectual whose profound contribution continue to shape Assamese literature and linguistic studies, leaving behind a rich and enduring legacy. Alright, so Kali Ram Medhi দেৱৰ যিমানখিনি অসমীয়াৰ লিটাৰেচাৰ হওক বা linguistic study ক্ষেত্ৰতে হওক তেওঁ যিমানখিনি অৱদান সেইখিনি কথা ইয়াত উল্লেখ কৰা হৈছে সো সেইখিনি আমি যদি জানি থওঁ বা তেওঁ কি কৰিছিলে ৰাইট তেতিয়া কি হয় যেতিয়া পাৰ্সোনালিটি বেস কিবা প্ৰশ্ন হোদে আমি আনসাৰখিনি লিখিবলৈ সুবিধা হৈ পৰে অলৰাইট সো তেখেতৰ কালি ৰাম মেধি দেৱৰ যদি early life and education ক্ষেত্ৰত আমি চাওঁ সো কালি ৰাম মেধি was born on October 18th 1878 in Ramdia village near Hazo in the present day Kamrup rural Assam ঠিক আছে সো তেখেতৰ জন্ম গ্ৰহণ হৈছিল on 18th of October 1878 কোড হৈছিল Ramdia village কোড আছে Hazo আজিৰ দিনত Kamrup rural alright আৰু he hailed from prosperous family involved in mustard oil trade by riverboat and agriculture alright আৰু তেখেতৰ যদি upbringing কথা চাও His upbringing in Ramdia, a center of Vaishnavite learning, influenced his deep association with Vaishnavism. So, Horupai jihetu teo gute upbringing to gore uthisile teo Vaishnavite learning kotha hunisile, right? So, tekhetor ki hoise he Vaishnavite ক্ষেত্ৰত বহুতখিনি অৱদান দিছে তেওঁ নিজৰ ফালৰ পৰা বহুতখিনি লিটাৰেচাৰ ৰিলেটেড অৱদানো প্ৰভাইড কৰিছে এইখিনি আমি ডিসকাস কৰিম alright so started education at Ramdia primary school and later went to Guwahati for higher education completed matriculation with highest mark in Sanskrit among Indian students and pursued higher education in Calcutta alright logote he obtained BA and MA degrees in physics from Presidency College, Calcutta in 1902 and 1903 respectively. ঠিক আছে just জি সেটা লৈ লওক ইমান ইম্পৰ্টেন্ট নহয় just আমাৰ কাৰণে ইম্পৰ্টেন্ট হয় তেখেতৰ জন্ম ক'ত হৈছিল আৰু কোনখন ডিস্ট্ৰিক্টত হৈছিল আৰু কেতিয়া হৈছিল ঠিক আছে সো এনেকুৱা ধৰণৰ যদি প্ৰশ্ন খুদে তেতিয়া আপোনালোকে সেইখিনি ইন্ট্ৰোডাকচনৰ পৰা লৈ আনিব পাৰে অলৰাইট
আৰু তেখেতৰ কেৰিয়াৰৰ ক্ষেত্ৰত যদি চাওঁ, so he joined government service as a sub-deputy collector on 24th April 1904. And he served various administrative roles in places like Mongoldoy, Dibrugarh, Dhing, Goalpara, Golaghat, and Rura, and retired from the service in the year 1936 after ending outstanding service. Okay, so ekhini asle tekhetor career related. Itia hu mool kothale. So his contributions to Assamese language and literature it is important. So ami ekhini jani thotu bhal. Prelim specific important hoy kitiba hudi dibo pare. Logote mains joti Assamia language khetrot ba GS paper 5 bikhekoi tat hudilo ami ekhini kotha bornona koribo parim. All right. So writing published in journals like Jonaki and Assam Bandhava. So including essays like Proloy and Gaurav. All right. Aru tekhetor বহুত খিনি অবদান আছিল ইন সায়েন্স এডুকেশন এজ ওয়েল সো চাওক যোৱা বছৰ এটা নিউজত আহিছিল যে মানুহৰ এনেকুৱা নোশন আছে যে আসামিজ সোসাইটি কিয় সায়েন্স এডুকেশন ক্ষেত্ৰত ইমানখিনি আগবঢ়া নাই ৰাইট অতীতৰ পৰা ইমান আগবঢ়া নাছিলে বা এনেকুৱা ধৰণৰ কথা তাত তেতিয়া এটা এডিটৰিয়েল আহিছিলে খুব ধুনীয়া এডিটৰিয়েল আছে যে কেনেকৈ আমাৰ অসমীয়া সমাজখনে কেনেকৈ সায়েন্স এডুকেশন বুষ্ট কৰিছিলে ৰাইট সো কিছুমান মানুহৰ নাম কৈছিলে ইম্পৰ্টেন্ট ফেমাস পাৰ্সনালিটি যোনে সায়েন্স এডুকেশন ক্ষেত্ৰত আগবঢ়াই নিছিলে ৰাইট সো সেই ক্ষেত্ৰত আমি এতিয়া এনেকুৱা ধৰণৰ পাই গলো যেহেতু কন্ট্ৰিবিউশন টু সায়েন্স এডুকেশন যেহেতু তেওঁ সায়েন্স এডুকেশন ৰিলেটেড কিছুমান ফিকশন লিখিছিলে যাতে অসমীয়া সমাজখনক মাজত হেখিনি পপুলাৰাইজ কৰিব পৰা যায় ঠিক আছে সো যেতিয়া সায়েন্স এডুকেশন ৰিলেটেড বাই সেই জনৰাটো কথা যদি হুদে তেতিয়াও আপোনালোকে কালিৰাম মেধিদেৱৰ কথা উল্লেখ কৰিব পাৰিব ঠিক আছে All right. So published essay in the Journal of the Assam Research Society and edited Prahlad Charitra and contributed to its publication and wrote extensively on Vaishnavism. Jihetu ami patiswe karon teor horur pa jihetu upbringing to shape loi loisle he Vaishnavism mor homajor bhitor so tekhetor jikhini mentality asle ba teor jikhini perception asle খুব deep rooted asile right so he ক্ষেত্ৰত তেওঁ এখন কিতাবো লিখিছিলে টাইটেল মহাপুৰুষ শংকৰদেৱৰ বাণী ঠিক আছে এটো মনত থব and compile Onkavali a collection of Onkya nads from various satras with comprehensive scholarly preface ঠিক আছে scholarly preface asile এটো মনত থব আৰু আটাইতকৈ ইম্পৰ্টেন্ট হেতু কোবাত লিখি থৈ দিব যে অৰ্থত অসমীয়া ব্যাকৰণ আৰু ভাষা তত্ত্ব so it is a significant work of Assamese grammar published in the year 1936 this book established Medhi as a prominent linguist in Assam so এই কিতাপখন যথেষ্টখিনি অৰিহণা দিছে বহুতখিনি গুৰুত্ব ৰাইট আৰু এই কিতাপখন যেটা তেওঁ পাবলিশ কৰিলে তাৰ পাছতে তেওঁ এটা কিতাপ লবলৈ অৰ্জন কৰিলে হেয়া হৈছে prominent linguist in Assam ঠিক আছে আৰু he was critic in foreign written books on Assamese grammar অসমীয়া ভাষা মূল সো এটো ইম্পৰ্টেন্ট কিয় হয় কাৰণ আমি দেখিছিলো যদি আপোনালোকে হিষ্ট্ৰী পঢ়িছে ৰাইট অসমত যেতিয়া বহুত মিশনাৰী সকলে অসমীয়া ভাষা ওপৰত গ্ৰামাৰ ইত্যাদি লিখিছিলে সো তাত কিছুমান ভুল আছিল হেখিনি উদঙাই দিছিলে আমাৰ কালিৰাম মেধিদেৱে right যে জিমানখিনি কিছুমান গ্ৰামাৰ তেওঁলোকে আনিছিলে তা যথেষ্টখিনি কিছুমান ভুল হুমাই আছিল সো হেখিনি তেওঁ উদঙাই দিয়াত সহায় কৰিছে আৰু his essays origin of Assamese drama was incorporated in a book published by Guwahati University so these were the contributions of Kaliram Medhi right লগতে তেখেতে প্ৰেসিডেন্সি অফ অসম সাহিত্য সভাও লাভ কৰিছিলে so he delivered an extraordinary presidential speech at the third session of the Assam Sahitya Sabha in Borpeta in December 1919 so মই বহুত বিচাৰিলো তেওঁ কি স্পিচ টো কৈছিলে মই তো বিচাৰি নাপালো কি যেহেতু আৰ্টিকেলটোত এনেকে উল্লেখ কৰা আছে সো এনেকেই দিয়া হৈছে ৰাইট সো কিনো তেখেতে কৈছিলে হেখিনি মই বিচাৰি নাপালো যদি আপোনালোকে পায় প্লিজ আমাৰ কমেন্ট সেকশনত জনাব সো কিন্তু যেটো তেওঁ স্পিচ দিছিলে বহুতখিনি প্ৰশংসা বটালিবলৈ সক্ষম হৈছিলে ৰাইট আৰু his tenure as president was considered a golden chapter in the history of Assamese literature so তেখেতে যি সময়ছোৱাত 1919 যেহেতু অসম সাহিত্য বা প্ৰেসিডেন্সি লাভ কৰিছিলে সেই সময়ছোৱাত golden chapter of history of Assamese literature বুলি মনা হয় ঠিক আছে so this is his legacy Now, based on this topic, at a main specific question loana hoise, who was Kali Ram Medhi? Reflect on Kali Ram Medhi's effort to promote Assamese language and literature. So, ami jiman khini discuss koisu, hekhini upor bhitti kori apnaloke
এনেকুৱা ধৰণৰ প্ৰশ্নবিলাক এটেম্প কৰিব পাৰে ঠিক আছে এতিয়া পৰাই প্ৰেক্টিছ কৰি থাকক পাছলে বহুত সহায় হ'ব এতিয়া যাও আমাৰ নেক্সট টপিকটোলে নেক্সট টপিকটো লোৱা হৈছে দা আসাম ট্ৰিবিউনৰ পৰা স্মল টি গ্ৰোৱাৰ্ছ অফ আসাম এটা গুৰুত্বপূৰ্ণ টপিক আমাৰ জিএস পেপাৰ 3 লগতে জিএস পেপাৰ 5 আসাম ইস্যুজতো হুদাৰ বহুতখিনি সম্ভাৱনা থাকে কাৰণ স্মল টি গ্ৰোৱাৰ্ছ ৰিলেটেড বহুত বাৰে বাৰে আমি দেখি থাকো নিউজ পেপাৰত আহিয়ে থাকে ৰাইট So, এই editorialটোৱে যদি কি ক'ব বিচাৰিছে আমি হেতু চাও so the editorial celebrates the success of the small tea cultivation in Assam portraying it as a model of economic empowerment and sustainable development right so ইয়াত তেওঁলোকে editorialটোত আসলতে small tea growers সকল কেনেকে evolve হল ইত্যাদি এইবিলাক কথা উল্লেখ কৰা হৈছে so এইখিনি আমি এটা চাম ভালকে প্ৰথমতে জানি লওঁ tea sector in Assam So, our Indian tea industry has a long history spanning around 200 years. So, যোৱা বছৰ 200 বছৰ সম্পূৰ্ণ কৰিছিলে যেহেতু যেটা ৰবাৰ্ট ব্ৰুচ আৰু মনিৰাম দেৱানে সিংফোৰ্ড গৈ তেওঁলোকে ডিসকভাৰ কৰিছিলে যে ইয়াত দুখন একেবাৰে টি প্লান্টেশন হৈ আছে তেতিয়াৰ পৰাই এই টি ইন্ডাষ্ট্ৰি গঢ় লৈ উঠিলে আমাৰ অসমত right so আজিৰ দিনত যদি আমি চাওঁ Assam produces approximately 700 million kg of tea annually contributing to around 55% to India's total tea production very important data আপোনালোকে ইউজ কৰিব পাৰে কাৰণ বাৰে বাৰে টি ইন্ডাষ্ট্ৰি হক বা যিহেতু বিলাক সিগনিফিকেন্ট সেক্টৰ হয় অফ আসাম এনেকুৱা প্ৰশ্ন হোদাৰ বহুতখিনি প্ৰবাবিলিটি থাকে আৰু যত আপুনি এনেকুৱা ধৰণৰ ডাটাখিনি সাবস্টেন্সিয়েট কৰি দিয়ে এনসাৰটো আৰু বেছি গহীন হৈ উঠে ঠিক আছে Alright, so the tea industry plays a vital role in Assam's economy, contributing more than 25% to the state GDP. So, Ahomar GDP 25% পৰ্যন্ত এই tea industry টোৱে contribute কৰে। দেখিছে so কিমান এটা important data আমি গম পালো so কবা যদি এইখিনি নোট ডাউন কৰি ৰাখিব পাৰে তেতিয়া আপোনালোকৰ যেতিয়া মেইনছ আহিব তেতিয়া ইজি হৈ পৰিব Alright. So Assam's economy is predominantly agriculture with over 50% of the rural population employed in the agriculture sector. Right. So this is all about a gist about tea sector in Assam. It is introduction of small tea cultivation to the sound. Can small tea cultivation whole? So initially tea cultivation in Assam was restricted to large scale plantations with no local participation. So প্ৰথমতে কি হৈছিলে এনেকুৱা যে ক্ষুদ্ৰ চাহ ব্যৱসায় তেওঁলোকৰ নাছিলে তেওঁলোকক সেই প্ল্যাটফৰ্মটো দিয়া হোৱা নাছিলে সো মূলতে তাত আছিল অকল লাৰ্জ স্কেল প্লান্টেশন হে আছিল ৰাইট কিন্তু restrictions were lifted in the year 1978 allowing small tea cultivation to spread primarily due to the efforts of Soneswar Bora so এই Honeswar Bora কথা মনত ৰাখিব যেতিয়া small tea cultivation কথা আহে কাৰণ তেখেতক father of small tea growers in Assam বুলি মনা হয় so the then minister of agriculture of Assam who was considered the father of small tea growers in Assam so তেখেতে বহুতখিনি ইনিশিয়েটিভ ললে যাৰ বদলত আমি দেখিছো এই ৰেষ্ট্ৰিকশনস সমূহ আপলিফ্ট কৰা হল আৰু এই স্মল টি গ্ৰোৱাৰ্ছ সকলকো এটা প্ল্যাটফৰ্ম দিয়া হ'ল যাতে তেওঁলোকে ক্ষুদ্ৰ চাহ ব্যৱসায় কৰিব পাৰে ৰাইট আৰু স্মল টি কাল্টিভেশ্যন began in Golaghat district in the 1986 driven by unemployment issues so the Assam Agriculture University played a significant role in providing technical advice and support to small tea growers right so তেতিয়া অসম আন্দোলনৰ পাছত বহুতে আসলে আনএমপ্লয়েড ইউথ বহুত বাহি গৈছিলে সো তেওঁলোকক স্বাৱলম্বী কৰিবলৈ এই স্মল টি গ্ৰোৱাৰ্ছ বা ক্ষুদ্ৰ চাহ ব্যৱসায় এই প্ল্যাটফৰ্মটো আৰু এক্সপান্ড কৰি দিয়া হৈছিল অলৰাইট হেতু মনত থৈ দিব সো ইয়াত যেহেতু কোৱা হৈছে এক্সপানশন এণ্ড ডেভেলপমেন্ট কেনেকে হ'ল সো ফলোইং দ্য এণ্ড অফ Assam movement in the year 1985 educated youth expressed interest in the tea industry leading to the involvement of more small tea growers right so the establishment of all Assam Tea Growers Association in 1987 marked a turning point in the expansion of the small scale tea cultivation the monot hobo aru logote collaboration between small growers association and Assam Agriculture University further promoted small scale tea cultivation through programs like the Small Tea Growers Advisory Program that is STEP so যেতিয়া small tea growers কথা প্ৰশ্ন খুদিব তেতিয়া যদি STEP হল বা all Assam small tea growers এখিনি কথা মেনশন কৰি দিব পাৰে এনসাৰটো আসলে আৰু অকমান মার্কস লবলৈ সক্ষম হয় right and is a step যেটো কোৱা হৈছে small tea growers advisory program it formally it was known as tea advisory cell
hetu monot thobo and the number of small tea growers has been steadily increasing especially over the last decade with growth observed in almost all districts of Assam right ekhini kotha ami gom paisu so ajir dinot joti ami economic contribution of small tea growers sao small tea growers play a significant role in Assam's economy contributing to accelerating the state GDP and economic development so teolokor jothesho kini orihona ase right so the total number of small tea growers in state is 1,25,484 as per data provided by Tea Board of India dekhisene so Tea Board of India ei data to provide korise so gute khini mono nathakilo 1,25,000 mono takhilo jothesto right like more than 1,25,000 the small tea growers are in Assam eneke jotiu kobo pare titeo it's etu jothesto right so ei data to kune provide korise Tea Board of India provide korise aru logote a total 1,17,304 hectares of land is under cultivation by these growers right so it apologe dekhiboi sage kobat jodi gao homohot jai dekhibo jehetu bahut mati thake ঘৰটো পিছফালে গুতে বাগানে থাকে right হে বাগানখিনি ক্ষুদ্ৰ বিসবে লগ লাগি যেতিয়া হেবলা কেনেকে চলে এখন গাঁও আছে সাপোজ এই গাঁওখনত ফৰ এক্সাম্পল কৈছো 10 ঘৰ মান মানুহ আছে আৰু 10 ঘৰৰ মানুহৰে ক্ষুদ্ৰ চা আছে ঠিক আছে সো এখনকে চা বাগান আছে সৰু সৰু সো হেতু কি কৰিব হেদিনাখন এটা দিনত গুটেখিনি কুপাত বিলাক যেটা তেওঁলোকে কালেক্ট কৰিব একেলগে কালেক্ট কৰি হেখিনি উছতে যদি কিবা কবাত ইন্ডাস্ট্ৰি আছে টি ইন্ডাস্ট্ৰি আছে গুটেখিনি কালেক্ট কৰি এই ইন্ডাস্ট্ৰিটোৱে পাৰচেজ কৰিল ৰাইট সো তেওঁলোকৰ হেখিনিও অকমান আৰ্ন কৰিব পাৰিলে ইন্ডাস্ট্ৰি কানেও ভাল হ'ল ৰাইট সো এনেকুৱাকে চলি থাকে ক্ষুদ্ৰ ব্যৱসায় সমূহ right so he ক্ষেত্ৰত আমি দেখিছো হি বিশেষ ৰুৰাল এৰিয়া হওক বা যি হওক স্বাৱলম্বী কৰাত যথেষ্টখিনি অৰিহণা প্ৰভাইড কৰিছে right so they account for 47.77% of total tea produced annually in the state so আমাৰ অসমে যিমান চা প্ৰডিউস কৰিছে তা 47.77% কোপা আহিছে ক্ষুদ্ৰ চা ব্যৱসায়ৰ পৰা আহিছে so ইয়াৰ পৰা আমি গম পাইছো কিমান contribution is small tea growers সকলৰ আছে right okay কিন্তু কথাটো হল এই চা ব্যৱসায় সকল ক্ষুদ্ৰ চা ব্যৱসায় সকলৰ বহুত চ্যালেঞ্জেস এসোসিয়েট হৈ আছে যাৰ কাৰণে তেওঁলোকে যিমানখিনি পটেনশিয়াল আছে হিখিনি লব পৰা নাই যেনেকে ধৰক লিমিটেড এক্সেস টু ফাইনান্স সো ডিফিকাল্টি ইন সিকিউৰিং ক্যাপিটাল ফৰ ইনভেষ্টমেন্ট এখন চা বাগিচা উলিয়াবলৈ ইমান সহজ নহয় ৰাইট সো আপোনালোকে গুটেখিনি চাব লাগিব ভাল সিডলিংস থাকিব লাগিব ভাল হে গ্ৰাফটিং কৰা হওক বা যি হওক তেনেকুৱাবিলাক লাগিব পাৰচেজ কৰিব লাগিব হে মাটিটো ৰুবলে আৰু বাইৰে চাই থাকিব লাগিব ৰাইট ফৰ দ্যাট এটা ওয়াৰ্কিং ক্যাপিটালৰ প্ৰয়োজন হয় হে ক্যাপিটালটো লোৱাৰ অকমান অসুবিধা আহি পৰে দ্বিতীয়তে মাৰ্কেট এক্সেস এণ্ড প্ৰাইস ফ্লাকচুৱেচনছ আটাইতকৈ ইম্পৰ্টেন্ট প্ৰাইস ফ্লাকচুৱেচনছ কিতিবা বতৰ ভাল হলে প্ৰাইসটো উঠি যাব আকৌ কিতিবা বতৰ প্ৰাইসটো বহুত ফ্লাকচুৱেট হৈ থাকে ঠিক আছে সো আজি যদি পাৰ কেজি কুমবে 16 টকা পাইছে কালি হয়তো 10 টকা হে পাব এনেকা প্ৰাইস ফ্লাকচুৱেচনছ হৈ থাকে so it is struggling to access stable markets and fair prices right আৰু এটা মই যেহেতু কলো যেহেতু হে গাঁও এখনত বা হে সবৰে এটা ক্ষুদ্ৰ চা ব্যৱসায় আছে এটা তেওঁলোকে কালেক্ট কৰি হে ইন্ডাস্ট্ৰিটো দিব লাগিব টি ইন্ডাস্ট্ৰি থাকিব লাগিব হে মাৰ্কেট এক্সেস পাবলৈ যদি হে ইন্ডাস্ট্ৰিতে কয় নাই আমাক নালাগে আমাৰ নিজৰ বাগানৰে আমি চাপাত লৈ লম তেতিয়া হেখিনিটো মাৰ খাই যাব হয়নে সো হে ক্ষেত্ৰত এটা মাৰ্কেট এক্সেস পোৱাটো বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হৈ পৰিছে আৰু লগতে টেকনিক্যাল নো হাউ এণ্ড ট্ৰেইনিং সো ল্যাক অফ মডাৰ্ন কাল্টিভেশন টেকনিক্স এণ্ড ট্ৰেইনিংৰ বহুত প্ৰয়োজন কাৰণ যদি তেওঁলোকৰ ওচৰত হেখিনি টেকনিক্যাল নো হাউ আছে যে এখিনি কি কৰা উচিত এতিয়া চাবচোন কিছুমান বাগানত কি হয় এনেকে গ্লু লগোৱা কিছুমান শীটস লগাই দিয়ে সো কিছুমান যদি ইনসেক্টস বা পোক সমূহ আহে এই যে ইয়েলো ইয়াত দেখে এবলাক তাতে গুটে পোকখিনি এট্ৰেক্ট হৈ যায় তাতে ৰাইট আৰু তেনেকে বহুতখিনি বচাব পাৰে কিন্তু কিছুমান ক্ষুদ্ৰ ব্যৱসায় হয়তো নাজানেও এই টেকনিকটো এটো ইউজ কৰিব লাগে নে নালাগে ৰাইট আৰু হয়তো এক্সেসিভ পেস্টিসাইডস তেওঁলোকে ইউজ কৰি দিব পাৰে কাৰণ তেওঁলোকে হেখিনি কথা নাজানে হে ট্ৰেইনিং সমূহ নাথাকে সো হেবিলাকৰ কাৰণেও বহুত ক্ষেত্ৰত মাৰ খাই যায় তেওঁলোক ৰাইট ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ আৰু টেকনলজিটো আছে লিমিটেড এক্সেস টু ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ এণ্ড মডাৰ্ন টেকনলজি climate change আটাইতকৈ ডাঙৰ আমি চ্যালেঞ্জ দেখিছো সো vulnerability to climate risk
ৰিলেটেড ৰিস্ক সো এটা কি হৈছে হে পাতটো যেটো চাহ পাতটো কিবা ৰঙা ৰঙা পৰি গৈছে বা যেহেতু একদম ওয়ার্ম ওয়েদার হৈ গৈছে নতুন ধৰণৰ ইনসেক্টস সমূহ আহিছে যিবিলাকে পেস্ট অ্যাটাক হৈ আছে ৰাইট সো এইবিলাক বহুতখিনি আমি দেখিছো ক্যাসকেডিং ইফেক্ট দেখা পোৱা গৈয়ে আছে লগতে পলিসি এন্ড ৰেগুলেশন কনস্ট্ৰেইনটো আছে administrative burdens and client compliance cost that's a labor shortage and wage issue very important so যেতিয়া ডাঙৰ বাগানবিলাক থাকিব সো তাত কি হয় তেওঁলোকে গুটে স্কিল লেবার ফোর্স খিনি লৈ আনে ৰাইট টি ট্ৰাইবস সকল কাৰণ তেওঁলোকে হৰু পায় হে চাহ বাগানৰ লগতে জড়িত তেওঁলোকে জানে কিটিববিলাকো জানে কেনেকৈ ল'ব পাৰে কি কথা কিন্তু এই যে গাঁৱৰ মাজত আছে এই যে পাতটো কোনটো পাত ল'ব লাগিব কি কথা সেইখিনি স্কিলড workforce নাপায় ঠিক আছে সো হেবিলাক তাত আৰু টি ট্ৰাইবস সকল তাত আহিবও নিবিচাৰে যেহেতু তেওঁলোকে লাৰ্জ স্কেলত কৰিব বিচাৰে ৰাইট সো হে তেওঁলোকৰো কুচাব লাগিব হে অকমান বাগানখনেটো কিমাননো ওলাব তেওঁলোকৰ ৱেজটো কুচাব লাগিব সো এইবিলাক বহুত প্ৰশ্ন আহি পৰে আৰু লগতে access to extension services and market information so this limit the access to support and market insights ঠিক আছে সো এই হমু কিছুমান challenges আছে so based on this topic at a main specific practice question loana hoise analyze the economic contribution of small tea growers to Assam's economy discuss the challenges faced by small tea growers in maximizing their economic impact so it 15 marks or within 250 words apnaloke practice kori sabo pare all right now moving on our next topic to loa hoise Directorate of Enforcement aru ei topic to loa hoise hindur pura এনেকুৱা ধৰণৰ টপিক বিলাক ইম্পৰ্টেন্ট হৈ পৰিছে বিশেষকৈ জিএস পেপাৰ 2 ক্ষেত্ৰত কাৰণ নিউজত বহুত ওলাই আছে ইডি আমুকক সামন কৰিলে ইডি তামুকক সামন কৰিলে সো ইডি হয় কি যেহেতু ইউপিএসসিও আহি আছে প্ৰিলিমছ সো তাতো প্ৰিলিমছ ৰিলেটেড কিবা প্ৰশ্ন সুধি দিব পাৰে লগতে এপিএসসি মেইনছ অৰ জিএস পেপাৰ 2 প্ৰশ্ন সুধা বহুত চান্সেস থাকে right so current context to hoise the Supreme Court endorsed the sweeping powers of the Directorate of Enforcement saying the central agency could call anybody for any information right so a ketot news or ahisle the Hindu so aji ei article to joriote ami bujim about enforcement Directorate of Enforcement ED kotha right all right so about Directorate of Enforcement ami joti saw it was established in the year 1956 etu monot thoi dibo prelim specific important hoy আৰু লগতে মেইনছৰ হুডিলো এখিনি কথা কব পাৰে with the formation of enforcement unit under the aegis of Department of Economic Affairs and handles exchange control laws violation under Foreign Exchange Regulation Act of 1947 that is FERA 1947 right so a year later the enforcement unit was renamed the Enforcement Directorate so এখিনি কথা আমি গম পালো কেনেকৈ ইভলভ হৈ আহিলে all right it is a multidisciplinary organization mandated with investigation of offense of money laundering and violation of foreign exchange laws so jite money laundering o kotha hok ba foreign exchange laws khetrot kiba jodi violate hoa dekha poa jay ei organization to hatot hekhini power ase je teloke investigation solabo pare right so the statutory functions of Directorate include enforcement of the following acts so ekhini important hoy pare je kun homo acts ondogot EDA asolte action lobo pare thik ase prothom to hoise Prevention of Money Laundering Act that is of 2002 PMLA apologe hudise nichchoy money laundering khetor eto eta important significant act hoy so ya purpose to hoise je criminal law enacted to prevent money laundering right money laundering khetot a act anise aru ya ontogotot ki responsibilities ase conducting investigation to trace assets derived from proceeds of crime right also dekiso provisionally attaching property ensuring prosecution of offenders and confiscating property through special court aru gute khini summon kora ba investigate kora power to kar hatot ase ED hatot ase thik ase hetu monot rakhibo so jite money laundering or kotha hude tita Enforcement Directorate hatot hekhini power thake to investigate dityote Foreign Exchange Management Act kotha kose FEMA so ya FEMA joti ami purpose to saw it is a civil law enacted to consolidate and amend laws relating to facilitate external trades and payments
Responsibility hoise conducting investigation into suspected contraventions of foreign exchange laws and regulations. So foreign exchange laws and regulation hondabot teoloke investigate kore je kisiban violate to hua nai so tetu hoise tita kone sabo EDA sabo logote adjudicating and imposing penalties on those found to have contravened the law, right? Ekhini ami kotha gom paiso so itialoke ki gom palo প্ৰথম মানি লণ্ডাৰিং এক্ট অফ 2002 হে অন্তৰ্গতত ইডি উচত কিমানখিনি পাৱাৰ থাকে দ্বিতীয়তে এটা আমি দেখিছো ফৰেন এক্সচেঞ্জ মেনেজমেন্ট এক্টৰ কথা অফ 1999 এইখিনিও এই এক্টৰ অন্তৰ্গত যদি কোনোবা ভায়োলেট কৰিছে তেখেতক কোনে সামন কৰিব পাৰিব আমাৰ ইডিএ পাৰিব ঠিক আছে সো এইখিনি কথা জানিব আৰু তৃতীয়তে আমি দেখিছো the fugitive economic offenders act of 2018 very important so enacted to deter economic offenders from invading Indian law by remaining outside the jurisdiction of Indian court are the famous Vijay Mallya right bharator pa bahirot koi beleghon country ase eta teok loy nai bahut okhubida hoy ase ataikoi jotil hoy ase taso Mehul Choksi apuni dekhise so teolok ki hoyse economic offenders hoy amar jiman khini iman তেওঁলোকে ফ্ৰড কৰি বেলেগ এখন কান্ট্ৰিত হুমাই আছে সো ইয়াৰ যেটো ফিউজিটিভ ইকনমিক অফেন্ডাৰ্স এক্ট এই অন্তৰ্গত কাবাক যদি সামন কৰিব সাপোজ বিজয় মালিয়া তেওঁক যদি সামন কৰিব পাৰে হে আছে ইডিএ সামন কৰিব পাৰিব ৰাইট সো ৰেসপন্সিবিলিটিজ হমো কি আছে অ্যাটাচিং প্ৰপাৰ্টিজ অফ ফিউজিটিভ ইকনমিক অফেন্ডাৰ্স হু হেভ এস্কেপড ফ্ৰম ইণ্ডিয়া ৱাৰেণ্টিং এৰেষ্ট দ্বিতীয়তে confiscating properties and transferring them to the central government so these are the responsibility associated with the Fugitive Economic Offenders Act 2018 so এই তিনটা মূলতে মনত ৰাখিব একটা হৈছে the Fugitive Economic Offenders Act তাৰ পিছত আমি দেখিছো Foreign Exchange Management Act তাৰ পিছত আছে Prevention of Money Laundering Act of 2002 right so prelim specific important আৰু তাৰ বাহিৰো ইডি হাতত কি পাৱাৰছ আছে যদি চাও ইনভেষ্টিগেশন আমি গম পাইছো ৰাইট কন্ডাক্টিং probes into suspected violations just আমি পাতিলো পিএমএলএ হক এফএমআ হক এফইএও হক ভালকে আমি ডিসকাস কৰিলো দ্বিতীয়তে আমি দেখিছো attachment of properties so provisional attachment of properties believed to be proceeds of crime that's adjudicating penalty hok right so adjudicating cases under FEMA and imposing penalties for contraventions হিমানখিনি পাৱাৰছ আছে লগতে prosecution and confiscation so হেতু আমি চাব লাগিব যে prosecuting cases under PMLA and seeking confiscation of assets so মূলতে এই তিনিটা ওপৰতে ঘুৰি পকি তেওঁ হাতত পাৱাৰটো আছে লগতে ইন্টাৰনেশনাল কোঅপাৰেচনো কৰিব পাৰে যেহেতু এটা ধৰক বিজয় মালিয়া বেলেগখন কান্ট্ৰিত লুকাই আছে সো হে ফৰেন এজেন্সি লগত কোলাবৰেট কৰি হে ইনফৰমেশন হমো এক্সচেঞ্জ কৰাটো তেওঁলোকৰ হাতত হেখিনি পাৱাৰ দিয়া হৈছে লগতে summon and warrants to আছে issuing summons and warrants for questioning and arrest right আৰু যদি bank freeze কৰাও তেওঁলোকৰ হাতত যথেষ্টখিনি পাৱাৰ আছে freezing bank accounts suspected of involvement in financial crimes and monitoring and surveillance so monitoring transactions and conducting surveillance to the track illicit activities so these are some of the powers of ED so যেতিয়া ED কথা আহে এখিনি কথা আপোনালোকে মেনশন কৰিব পাৰিব all right কিন্তু কথাটো হল ইডিয়ে যথেষ্টখিনি চ্যালেঞ্জেস ফেস কৰে হেখিনি আমি সাম overburden investigation so ED investigation are lengthy due to complex financial transaction legal hurdles and coordination needs resulting in delayed action against the offenders right so এইবিলাক যে ইমান complexity আছে ইমান lengthy procedure ফলত আমি দেখিছো investigation আৰু overburden হৈ গৈছে দ্বিতীয়তে আমি দেখিছো পলিটিক্যাল ইন্টারফারেন্স সো পলিটিক্যাল ইন্টারফারেন্স তো আটাইতকৈ ডাঙৰ চ্যালেঞ্জ সো allegations of political interference in high profile cases undermine ED's independence and impartiality affecting fair investigation so এটা খুব criticism face কৰি আছে ED right যে political puppet হয় এটো হয় হেতু হয় সো আমি দেখিছো কবান নহয় কবাত political interference তো আছে right so আমি challenges ত হেখিনি সমূহ কথা লিখিব পাৰো তাৰছত দেখিছো lack of coordination আছে so this is very important so inadequate coordination among law enforcement agencies lead to inefficiencies and redundant effort in investigating financial crimes right so যেহেতু এটা adequate coordination নাই among the law enforcement agencies so হে ক্ষেত্ৰটো কি হয় তেওঁলোকে নিজৰ process to investigation কৰাত কিছুমান অসুবিধা আহি পৰে
Legal challenges আছে, delays in court proceedings, so তাৰিখ পে তাৰিখ হৈ থাকে। So সেই ক্ষেত্ৰতো কিছুমান legal challenges সমূহ associate হৈ আছে, interpretation of issues, legal framework limitation, hindered prosecution efforts and asset recovery, right? তাৰপিছত আমি দেখিছো international cooperation ৰ ক্ষেত্ৰত, এতিয়া যিহেতু মই ক'লো বিজয় মালিয়াৰ কথা, মেহুল চক্সীৰ কথা, যিহেতু তেওঁলোক বাহিৰত আছে, সেই বাহিৰৰ কাণ্ট্ৰি বা ফৰেন এজেন্সি বা কোঅপাৰেশ্যন লোৱাটো বহুতখিনি অসুবিধা আহি পৰে। So challenges in collaborating with foreign agencies such as legal differences, diplomatic complexities, impede cross-border investigation and asset recovery. এই ক্ষেত্ৰতো বহুতখিনি challenges আহি পৰে। So এইখিনি কথা আপোনালোকে উল্লেখ কৰিব। So to overcome such challenges, what can be done? Streamlining investigation, so enhance technological capabilities. Ajikali ami dekhiso technologically kiman khini agbahi goise, so technological capabilities blak ami harness koribo lage and allocate adequate resources to expedite the investigation. Tar pisot ensuring independence, jehetu ami koisu political ki hoy interference ahi pore, he khetto বহুত important হৈ গৈছে যে এই ইডি হকলক আমি এটা ট্ৰান্সপাৰেন্ট এপইন্টমেন্ট প্ৰসিডিউৰ ক্ষেত্ৰত তেওঁলোক আনিব লাগে, লগতে এটা ইন্ডিপেন্ডেন্স প্ৰভাইড কৰিব লাগে, ঠিক আছে, তেতিয়াহে ইনষ্টিটিউচনেল সেফগাৰ্ড হৈ থাকিব। তাৰপিছত আমি দেখিছো এনহেন্সিং কোঅপাৰেশ্যন coordination, যিহেতু ইমান coordination দেখা পোৱা নাযায়, so এই ক্ষেত্ৰত foster better inter-agency coordination and information sharing platforms for improved efficiency. And capacity building and training very important, so invest in training for ED personnel to enhance investigative skills and technological proficiency. Logote continuous evaluation and improvement of provision, karon ami dekhisu ajikali iman dynamic hoi porise, iman prithibikhon agbahi goye ase, technological advancement hoise aru ki nai hoa, so he khetrot gute jiman khini investigation agency ase teoloko dynamic hoi thakibo laibo, so they should be able to cope up with the change, right? For that region, periodic evaluation and implement corrective measures to adapt evolving challenges are bahut proyojon. So these are some of the way ahead. So jeta ED kotha hude apnaloke sampurno rupe ED ki powers ase, ki challenges ase aru ki koibo pari, hekhini kotha ullekh korile ki hoy answer to sampurno hoy uthe. All right? So based on this topic, eta main specific prashno huda hoise, examine the role and powers of Directorate of Enforcement in combating financial crimes and violation of foreign exchange laws in India. Discuss the challenges faced by the ED in the functioning, suggest measures to overcome this challenge. So ami jiman khini discuss koriso hekhini upor bhitti kori ei prashno to apnaloke nichchoy attempt koribo paribo, so eta pai practice kori thakok, right? Moving forward, our next topic to lua hoise down to earth opera pangolin. Aru enoka dhৰণৰ topic blak important হৈ পৰে UPSC prelims ক্ষেত্ৰত, কাৰণ আপোনালোকে দেখিব UPSC prelims প্ৰত্যেক বছৰে enoka জীৱ জন্তুৰ কথা কিবা হলো প্ৰশ্ন হুদে, right? লগতে GS paper 3 to আমি চাব পাৰো, right? So current context to hoise pangolins face rapid declines across Asia and Africa, with all 8 species classified as vulnerable, endangered or critically endangered, ঠিক আছে? So আমি দেখিছো গোটে বিশ্বজুৰিতে এছিয়া হক বা আফ্ৰিকা হক পেঙ্গোলিনছৰ জনসংখ্যা বহুত ডিক্লাইন হৈ আহি আছে। So আমি বিতংভাৱে ভাতিম পেঙ্গোলিনৰ কথা কিনো হয়। So about pangolin, ami jodi sao, pangolins are mammals covered in scales, also known as Kali anteaters. So pangolins hokole ki kore he porua khai, khub bhal pai, porua hok, termites hok, ui jikhini ami kom, and larvae, essential players in controlling insect population within their ecosystem. Sauson bhagabanor keneকুৱা creation, প্ৰত্যেকটো জীৱ জুনে ভগৱানে সৃষ্টি কৰা সবকে ব্যালেন্স কৰি ৰাখিবলৈ কিবা বা কিবা পঠাইছে, সো হেতু হৈছে আমি কি কম ফুড চেইন কম, ৰাইট? সো এই যে পেঙ্গোলিনছ সমূহে কি কৰে, যিহেতু ইমান যদি পৰুৱাৰ জনসংখ্যা বহুত বেছি বৃদ্ধি হৈ যায় তেতিয়াও অসুবিধা হৈ পৰে, এটা ব্যালেন্স পপুলেশ্যন ৰখা বহুত প্ৰয়োজন। সো হে ব্যালেন্স কৰিবলৈ পেঙ্গোলিনৰ সৃষ্টি কৰিছে, ৰাইট? সো হেখিনি তেওঁলোকে উই হক এ পৰুৱা হক এখিনি এটা পেঙ্গোলিন সমূহে খায়, আৰু কিন্তু এতিয়া আমি দেখিছো পেঙ্গোলিনৰ জনসংখ্যা বহুত কমি আহিছে। So these animals are insectivores, they have no teeth, so they use their sticky tongues to pick up their food. So তেওঁলোকৰ একদম দীঘলকে ৰকা জিভা থাকে, so ভিতৰ যদি কবাত পৰুৱা থাকে বা উই থাকে খিনি ইয়াত যেহেতু স্টিকি থাকে ইয়াত গুটে পৰুৱাখিনি লাগি লাগি আহে, ৰাইট? So তেনেকে তেওঁলোকে সেৱন কৰে।
আৰু habitat কথা যদি চাও pangolins are solitary nocturnal animals that live in the forest and grassland that means এই যে pangolins সমূহ তেওঁলোক হৈছে solitary মানে অকলশৰীয়াকৈ থাকি ভাল পায় কাৰো লগত কিয় থাকে অকলশৰীয়া যাতে কম্পিটিশন ইমান নাথাকে নহলে যেহেতু লিমিটেড ফুড সোর্সেস থাকে এটা জায়গাতে তেওঁলোকে যদি একেলগে থাকে সেই একেখিনি খাব লাগিব কিন্তু অকলশৰীয়াকৈ যদি থাকে এটা ইয়াত থাকিলে এটা তাত থাকিলে ৰাইট সো তেওঁলোকে equally distribute হৈ থাকিব তেওঁলোকৰ ফুড সোর্সেস হ'ব সেইকাৰণে তেওঁলোক সলিটাৰী হয় বাট মিটিংৰ সময়ত তেওঁলোক লগ হয় বাট most of the time তেওঁলোকক আপোনালোকে অকলশৰীয়াই দেখিব and they are nocturnal animals that means তেওঁলোক ৰাতি সময়ছোৱাতহে বেছি এক্টিভ থাকে right আৰু uniqueness to যদি চাম they are the only mammals wholly covered in keratin scales so যিখিনি scales সমূহ তেওঁলোকৰ গাত থাকে সেইখিনি হৈছে keratin scales আৰু they are the only mammals wholly covered in the keratin scales and they use those scales to protect themselves from the predators in the wild right so hetu sabo je jiman khini animals ase sobor hatot kiba ta to weapon disi right eta motu jodi sa mosquito to saw teoke he mosquito to bite kori manuhok fatal koi dibo pare right aru ei je সবকে আসলে হি প্ৰটেকশন এটা বিছা এটাই হক হে মানুহে যদি সুই দিয়ে তেতিয়া খজুৱাই যায় আৰু তেনেকিটা আমি দেখিছো পেঙ্গোলিন সো তেওঁলোকক কি দিছে এই স্কেলস সমূহ দিছে কেৰাটিন স্কেলস সমূহ দিছে যাতে তেওঁলোক নিজকে প্ৰটেক্ট কৰি ৰাখিব পাৰে ফ্ৰম দ্য ওয়াইল্ড ৰাইট সো দ্য নেম পেঙ্গোলিন অৰিজিনেটস ফ্ৰম দ্য মালাই ওয়ার্ড পেঙ্গোলিন which translate rolling up সো তেওঁলোক যেতিয়া কিবা থ্ৰেট দেখা পায় তেওঁলোক ৰোল হৈ যায় ৰাইট ৰোল হৈ যোৱাৰ কাৰণে তেওঁলোকক হে পেঙ্গোলিন নামটো দিয়া হৈছে আৰু টাইপস বিলি যদি আমি চাও four Asian types আছে Chinese, Sunda, Indian, Philippine pangolins, Africanoto আছে চাৰিটা হে আছে Tamanic pangolin, giant pangolin, white bellied and black bellied right আৰু আমি দিছো pangolins সমূহৰ extensive যেটো decline হৈ আছে তেওঁলোকৰ জনসংখ্যা they are one of the most trafficked mammals for their meat and the organs scales and other parts of the body in Asia and Africa for traditional medicines so traditional medicines or যেটো কাৰণ এটা মিথ হয় যেটো কাৰণ হেবলা একো নহয় জাস্ট কেৰাটিন হয় তথাপিও তেওঁলোকৰ জনসংখ্যা আসলে যিমানখিনি কমি কমি আহিছে মূল যেটো উৎস হৈছে এআই হৈছে যে ট্ৰেডিশনাল মেডিচিনৰ কাৰণে প্ৰয়োজন হয় সেইকাৰণে বহুতখিনি ট্ৰাফিক কৰা হয় ইলিগেলি ট্ৰাফিক কৰা হয় ৰাইট সো এখিনি আমি জনা উচিত আৰু আমি কনজাৰভেশন ষ্টেটাসৰ কথা যদি চাও IUCN ৰেড লিষ্টৰ অনুসৰি critically endangered dia hoise Philippine pangolin Sunda pangolin Chinese pangolin right aru vulnerable hoise Tamanic pangolin black bellied pangolin endangered jetu sao ami Indian pangolin so bharatot thoka pangolin to endangered hoy ase white bellied pangolin and giant pangolin sites or jodi sa appendix 1 ot teolokok rakha hoise aru wildlife protection act of 1972 অনুসৰি the Indian pangolin and Chinese pangolin are listed in the schedule 1 right so ekhini kotha monot thobo eblak prelim specific important hoy pore now based on this topic eta prelim specific question provide kora hoise consider the following statement regarding pangolin so, pangolins are solitary nocturnal animals that live in forest and grassland দ্বিতীয়তে only mammals wholly covered in the keratin scales so এই দুটা statementor ক্ষেত্ৰত which of the statement given above is are correct so আমাৰ ইয়া শুদ্ধ উত্তৰটো আমাৰ কমেন্ট সেকশন জনাবলে নাপাহৰিব alright so এইখিনি আসলে আজি আমাৰ টপিক সমূহ I hope it is beneficial আৰু আপোনালোকৰ যদি কিবা feedback বা কিবা doubt থাকে আমাৰ কমেন্ট সেকশন দিবলে নাপাহৰিব till then bye bye